Faafetai ma faamalo Tama ua taulau le faamoemoe, valaau faaaloalo, afio ma mafuta mai lou Agaga Paia e atoa ai lenei tapuaiga. Ona o Iesu Keriso le Alii Faaola. Amene ma amene. Alaala i lalo faamolemole. O le a tatou vivii atu i le Atua i le pese 5, 5 le viiga i le Atua. Silasila ane i le tou puletini faamolemole. O le faapaiaina o le galuega faafou, le gata o le tatou falesa nei, ia faapea foi le fale i le galuega i Fele Hall. Ua aoao mai le Tusi Paia, o se mea tatau le faatuina o fale e tapuai ai i le Atua. O ia fale ma mea uma o i totonu, ua tatau foi ona vavaeeseina mo le ofoina atu e faaaoga ma viia ai le suafa o le Atua Soifua. Ia tatou olioli i le Atua mo lenei avanoa ua maua. E nanea lo matou ola taumafai ma le ola tautua i lau afio. E mamalu ma atoa o fale ma lona faaaogaina i lau faapaia. O lea ua matou molimea le Atua i lenei taeao, i luma le paia ma le mamalu ma lou silisili ese, Tama o so matou galuega faatauvaa lea. Ua taumafai le malosi ma si o matou iloa, a o le soifua ma le ola ne e toto mai. Ua matou ofoina atu mo lau faapaia, aua e mamalu ma mafanafana ai mafutaga i totonu o lenei Maota. Ia tele pea sou viiga, nei ma aso uma, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Fai mai Isaia, o lo o faamaumau le 43, o lo o i ai upu ia ou te fia faitauina a o e faafofoga mai. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, o le na faatauina outou, o le paia o Isaraelu, ona o outou ua ou auina atu nisi i Papelonia, ma ou aveina ifo i le soloaga, o i latou uma lava, Atoa ma Kaletaia, o lo o alalaga i latou i vaa. O au o le Alii, o lo outou Atua paia, o le na faia Isaraelu. Aua tou te manatua mea na muamua, aua foi le mafaufau i mea o anamua. Faauta, ou te faia se mea e faatoa iloa, e tupu ae nei lava, tou te le iloa ea. Ae fai mai le tuualalo a le aposetolo mo i latou i Filipi, e le peiseai ua ou maua nei, po ua ou atoatoa ona lelei nei, a ou te tausisi atu pe a mafai ona ou maua o le mea na maua ai au e Keriso Iesu. Le auso e, ou te le manatu ua ou maua, a o le mea e tasi ou te faia, ou te faagalogalo i mea ua tuanai, ou te momoe punouai i mea o i le lumanai. This is what the Lord says. I am the Lord your Holy One, Israel's creator and king. Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Not that I have already obtained all of this or have already been made perfect, but I press on to take hold of what Jesus Christ took hold of me. Brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining towards what is ahead. The holy word of God. May his spirit continue to speak into your hearts and into our lives. May his will be done, not only today, but for the rest of the days that he has granted us. O afioga paia ia le Atua, ia fai ma vaisu i lou finagalo, a ia toa ai le ta faalogo, aua le faamoemoe o lenei foi olaga. Ia tumau i lau afio le viiga, le faamanu, le faafetai ma le faasao, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ou te avatu le lima o le faatalofa i le Ekalesia e pele ia ma agaga, le mamalu ia te oe le Etena fou. O ai na ilu ma talutalu, o le a e aulia le 20 o tausaga o lau auaunaga i le Atua soifua. Liugalua se tautalaga, o lea ua tou silasila mai. Le galuega na fitaituga ai tama o le nuu ma fanau tama, atoa ai ma talosaga molia i le ao ma le po. i le paia ma le mamalu i le Ekalesia, o lea ua tatou i ai nei i lenei taeao. A outou silasila ane le tatou puletini ma lona faagasologa, o le a faapena ona tatou mulimulitai ai. I lou ava tele ma le faaaloalo, ia, lea ua tatou oo i talaaga o le galuega. E le gata i le 20 o tausaga o lou soifua, ia aemaise ai foi le lalelei o le Atua ma Lona aulelei ua tatou vaaia i totonu o Lona Maota tapuai. Lau Afioga i le Taitaifono o le tatou tootoo muamua, le Susuga i le Tiakono ia Poti Mamae, ona tulai atu ai lea o le Failautusi o le nuu, le Susuga ia Aiuluputea Fuimaono, e otooto atu talaaga o lenei galuega, o lea ua tatou i ai i lona faaleleiga. Ia avea lou vaivai se i taumafai atu se tala, ia aua le atoaina o lau tausaga o le 20. I lou ava tele ma le faaaloalo. Ia faafetai i lau Susuga i le Toeaina mo le avanoa. O Samoa ma ona tuta faitoa, o le i'a ua uma ona aisa e ona tulatoa. Ona faapea lea o se lagona, o le a sopoloa faalupe sailimafua se faamatalaga. O lenei taeao ma le aso ua faia e le Atua, ae ua alagmafua o le tofa loloto ma le tofa saili i lau Susuga i le Toeaina ma le faletua o matua o le Ekalesia. O lenei galuega, e le o se galuega faigofie. E amata e faigofie, ae le faigofie. Lea na fitaituga ai, ia ona ou faapea ane ia, o lau Afioga Leagaiatupu, ia ma lau Afioga i le Meagai, a o le Susuga i le Toeaina. Na oulua faaeleelea ona o le galuega i le Atua ma Lona finagalo. E pei o upu tomua, e tatau ona faaleleia mea o le maota o le Atua e tapuai ai. Ia a o le fitaituga i le paia o le Ekalesia, i le afio o lau Afioga i le Sui Taitaifono ma le Laulau, afio foi lau Afioga i le Tiakono Taitai, vaeane Ao o le Taitai o le Pulega, paia o le aufaigaluega, tiakono, mafutaga a tina ma outou alo. Nei lua vaiaso na outou fitaituga ai i le galuega lenei, ia o lea ua silafaga le aofia i le matagofie o lenei galuega. So o se taimi ona outou faafofoga lea i se tala maea ea o le seleni faaalu. A o le upu moni lava, o lenei tupe na fai ai lenei galuega, o lo outou afu liligi ma lo outou afu toto. E le gata i le ekega fou, a o Samoa e asiasi mai ma lafo maa i le galuega. Manatua i lenei taeao, le tala foi lea a soo e toalua lea na malaga i Emau, fai mai, e le i mu ea o ta loto? Upu a le atunuu, e ese le fale, e ese le agofale. E le taulia fafo, taulia totonu i le mea lea o lo o afifio ai le paia o le Ekalesia. O le mea la lea e avatu ai malu i puega le Ekalesia, malo galulue. Faafetai fitaituga mo le faamoemoe e pei ona i ai le aso. Ia tau ia ina alualu tupulau pea lo outou soifua galulue mo le Atua, ina ia iu manuia lenei tausaga i Lona alofa. O a fuafuaga uma o lo o faataotooto, ia alofa mai le Atua ma faataunuu. Ia o se taimi o muamua, ia ona tatou o lea i fale e tali le fiafia. A o lenei taimi i lau Susuga i le Toeaina, ia faafetai mo le avanoa, taimi o muamua, manuia le lauga mo le aso ae matou faalogologo. Faafetai. Ia, o le aso lenei e tatau ona tatou fiafia ma olioli o le aso na fai e le Alii mo tatou galuega. Viia le alofa o le Atua. Ia, Le upu o le aso ma le filiga, taeao foi ma le mataigatila. Tele aso ae le lau aso. A o afioga a le Atua, fai mai le Fai Salamo, talatala pea i le vanimonimo, faapea le lalolagi nei i galuega mamana a le Atua. O lona poto mai le tasi aso i le tasi aso. O le alofa lena o le Atua e le maalofia. O le aso i le aso, o le taimi i le taimi, o le itula i le itula, o lona agalelei lena o lea ua aumai ai le soifua, tatou tama toeaiina, ia aemaise o le faamautuina o le aso fanau o le 20 tausaga o le Etena fou. O se tala otooto o le tatou galuega mo lenei tausaga, aemaise lava o le galuega ua taatia nei i luma o le mamea. O le tulaga o le tatou nofoa lea pei ua vaai mai lea ua uma ona faaaulelei ma teuteuina. Faapea le tatou lotoa, ia o le gata i le vali, ia aemaise o le kapeta lea ua outou silasila mai ai le mamalu o le tatou Ekalesia. Fou uma le kapeta lea o le tatou galuega. Ae le i fai atua se tala i seleni na alu i galuega ia, ia fai lava si faigata o lenei tausaga, ia ma le tausaga na tea, ona o le naunautaiga lava ia lelei le tatou malumalu paia. O le aso fanau a Etena ua leva ona foufou mai. Na 19 tausaga sa talotalo ina ia taunuu le 20 tausaga. Ia na foufou ma lenei tausaga tulaga nofoa. Mo le silafia o le tatou Ekalesia, ia e le taugofie le tulaga o nofoa. O nofoa e fai lava si taugata, ia lea ua outou tagatagai mai ai, nofoa ia, lua leoleo faapea. E ui ina tagatagai mai ai i le matagofie, ia ae o nei nofoa, na i ai nisi o nai o tatou tauaiga tafale na fesoasoani, na ofoina mai lo latou meaalofa, aua lava le faaleleia o tatou nofoa, ia aemaise o le soosootauau, aua le fesoasoani i le aumaia o tatou nofoa e le faigofie. Nisi o nai o tatou tauaiga, e lelei pea ona silafia e le tatou galuega, ia aua o le tulaga lea o le tatou faamoemoe, silafia pea e nai o tatou tauaiga ma le loaloa o le Ekalesia, ia le itu na sasaa mai ai lenei alofa o le Atua. Na ofoina mai e le tatou tama ia Fepuleai ma ona alo, ia fesoasoani mo nei nofoa. Lea la ua uia e le Ekalesia auala, faafouina nofoa ma faaaulelei, atoa ai ma le fesoasoani a nai o tatou tauaiga lea, ia lea ua outou silasila mai ai i tulaga o nofoa ia. O le tupe la ma le seleni atoa lava na alu i nofoa nei, e $45,000. 45,000 faaopoopo ai ma le fesoasoani a le tatou tama lea ma ona alo, ia lea ua aulelei ma matagofie ai le tatou malumalu i nofoa ia o le Alii. Ia aemaise popoa ma le pati. Ia, na feutagai foi le tatou Ekalesia i le tulaga o le tatou kapeta. Lea ua outou vaai mai e fou le tatou kapeta. Ia na siisii foi le tai i le tau faafouina o le kapeta o le tatou Ekalesia. Leaga o le kapeta na i ai, ia na amata ai le galuega mai lona faaulufaleina ma ia na tatou silasila uma i ai, e ua le matagofie lava i le vaai. Ia na ae ai se manatu a le laulau aemaise o le tatou tama toeaina ma le mamalu o le tatou Ekalesia, ua tatau foi ona asiasi le tatou galuega, tulaga o le tatou kapeta. Ia lea ua outou vaai mai e matagofie fou ma le kapeta, ia e oo i le maa ia ma tulaga ia, ia o le tupe na alu ai le tatou kapeta, e $20,500. Popo mai mo le tatou kapeta. Ia ma nai teuteu o apavali ma tulaga o mea faapena, ia o le faaopoopoga faavave a le laulau seleni na alu ai, pe tusa ma le 8,000 i le seleni na alu i movali, ia ma nisi nai mea na faaopoopo aua le tatou teuteuina. Ioe, mea faapena aua le faamatagofieina o le tatou faamoemoe sa fauao faupo. Ia a tuufaatasi seleni faavavevave na alu a le Ekalesia i lenei tausaga mo lana galuega, ia e $80,000. O lona uiga e latalata i le $100,000, e le o se galuega taugofie. Ia e pei ona fai atu na taulamua lava le tatou tama pei ona molimau le Taitaifono o si tatou tama toeaina, ia aemaise nisi o le aufaigaluega, tiakono, e oo lava i nai tinā ma le mafutaga, e oo lava i fanau iti. E le upu moni lava pei ona ou fai atu, ia o le aso lenei na fai e Alii tatou te fiafia ai ma olioli, ua 20 tausaga o Etena fou. Manaia sauniuniga o lenei vaitau, ia ua atoa tino o le tama, tatou te foufou atu ai aua se tatou meaalofa mo Iesu i le faaiuga o lenei tausaga. Ia o le agaga lea vaivai e faaoo atu ai sina tala faavavevave mo le tatou seleni na faaaluina mo gaooga aemaise o tapenaga a le tatou Ekalesia mo lona aso fanau. Sau se taimi talanoa atu le tatou tama, ia ona faauma atu lea o se matou faamatalaga i se taimi o i luma. Ma lou ava tele, faafetai. Momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Taitaifono faapea foi le susuga i le Failautusi o le nuu. A o le a papaaveloa ia lenei vaega o le tapuaiga, o le a taoto ia faamaene o le tai loloto, le paia ma le mamalu o lenei taeao. Le paia ia te oe le Etena fou, le mea o lo o afio ai lau Afioga i le Taitaifono ma le mamalu i le laulau. Le alaalatai mai o le Afioga i le Tiakono Taitai, le gata o le Etena fou, a o le Pulega i Saute, atoa ai ma le vasega Tiakono. Lea o lo o i ai foi le mamalu o le mafutaga tinā i ona tofiga e fia. Le mamalu mai foi o uso i le galuega, le tama ma le tinā malolo, le faletua o le toeaina manumalo malolo, atoa ai ma susuga i chaplain, susuga i feagaiga ma lua faletua, faapea ou uso i aoao ma o laau aiga. Le paia o le Ekalesia e faasino ai foi le mamalu o tupulaga tama ma teine, le susuga i le Taitai, le Peresetene ma le nofo a too, ia aemaise ai foi le aotelega o fanau. Le susuga foi i le Taitai o le Aoga Aso Sa ma lana ofisa, ia ma le Aoga Aso Sa o le Etena Fou. Ia ae sili ai Pele i le agaga Flora, faafetai le auulusina. Tainane le mamalu o Samoa ua mafai ona potopoto, o tatou tauaiga, uo ma aumea mamae, nuunuu atu ia e faatini o tausala o outou sa masani, ae ou te faapea atu, tulou. Fai mai le Salamo, e pei ona taiulu ai le tatou tapuaiga i le aso, This is the day that the Lord has made. O le aso lenei na faia i le Alii, ia tatou fiafia ma olioli ai. A faagasolo ma tomanatu i le savaliga umi mai le amataga o lenei galuega, sa tulaga ese foi laasaga amata o le tatou nuu lotu. Ou te faamatalaina i se Ekalesia toagaogao, Ekalesia mativa. A sao lau manatua, e le i atoa se 20 o tagata lotu. Ia Setema 28, tausaga 2002, na tasi moemoe ai se finagalo ia i latou na atiae lenei faamoemoe, e o atu i luga i Sausili e ami le latou faifeau filifilia ma lona toalua e fai mo latou faifeau. I le aso lea 28 o Setema 2002. E oo atu le faaaliga ma le fesootaiga, na lagona le ma faatauvaa, lagona le ma le lava, aua e fou le vasaloloa lea o le a ma aau ma taumafai i ai. Ae na maua pea le lototele, na maua pea le toafilemu a le Atua e pei ona faasoa ai Paulo i o ia Filipi. O le a e popole fua e a? Aua te popole, aua le atugalu i se mea e tasi, ae faailoa atu o lou faamoemoe i le Atua e ala i le tatalo ma le faatoga, le faafetai, ona to mai ai lea o lana filemu e puipuia ai lou atugaluga. O lena faaleaso e na faateia ai le matou aiga. Ia, e fiololo le toatele o si o matou aiga i lena faaleaso, ae oo atu se ekalesia, ia na taitai le susuga i le Aoao Fesoasoani ia Seuao Feato. Na i ai foi se tasi o tama matua sa faaigoaina o le tiakono matua ia Moetala Teleaga. Sa i ai foi le isi tama matua o lona igoa o Pasi Patu, o le uluai teutupe lea o le Ekalesia. Atoa ai ma mafutaga se vaetasi Papalii Korea, ia sa avea ma uluai failautusi o le Ekalesia. Sa i ai ma le tina ia Naomi Faga, ia ma loomatutua e toalua, ia o Ioana Pele, ia ma Tufamoe Faga. I lou iloa ma le gasologa o le ola, ia o Pasi Patu o lo o soifua mai pea, o lo o alaala i Niu Sila, masalo ua 93 se mea faapena lona matua. Ia, ma Naomi Faga lea na ou vaai ai analeila, o lo o soifua ma i latou ia na aami ai maua i luga. Omai ma aiga momoli mai le ma faatauvaa i le mamalu o le Ekalesia ia Oketopa 25 i le tausaga lava lea 2002. Maea fuafuaga Ekalesia ma aiga, ona liliu mai ai lea o le Pulega ma le Matagaluega e faaofia ma faapaia le galuega. I lena vaitau sa taitaia le susuga i le Toeaina ia Ioane Mailo, a o failautusi i le Matagaluega ma le Pulega le susuga i le Fomai ia Iese Tuuao. Sa osi ai le matou feagaiga, ia ma faaulufale ma faaofia ai le tatou Ekalesia i totonu o le Pulega ia Oketopa 27, 2002. I lenei taeao pe a sao lou faaopoopo, ia ua atoa nei le 20 tausaga ma aso e 2 le matua o lou soifua talu ona e auauna i le Atua. Ou te lagona ai le agaga faafetai ma mimita faiae ai lou loto. As life, as we all know, there's good and there's bad. E i ai aso ua taugamalie ai, e i ai foi aso ua siisii ai foi le tai. Ina ua tau atagie mai se maopoopoga o se mafutaga, ae faafuasei le faamavae atu o nisi. Siitia ona o tulaga o feau ma galuega ma aiga. Latou sa nofoia i le tofi o le Ekalesia, ia atoa foi ma nisi atonu e le i malie le taitaiga o le faifeau. Ae peitai, maua le lototele, maua foi le faamafanafanaga e pei ona lagiina le faipese o le faisalamo. Fai mai lava le tama Eperu i lana faasoa mo i tatou ma le lalolagi, fai mai o le soifua ma le ola fetaiai pea ma fita ma tuga o le ola. E tutupu lava tulaga ua fai ma faafatiatamai o lenei olaga. A o le faamanatu o le tamaitiiti Eperu fai mai, o le Alii, o le Alii o lou leoleo mamoe o ia. Fai mai, aumai lona laau, aumai le tootoo e tua i ai le vaivai. O i ina na fai ma ma malosiau. Ae ou te manatu e le fuatasi se Ekalesia ma se aulotu o ia uiga masani o se galuega tauatiae. O le maua atu o isi, omai isi, o le maliliu o isi, ae faaopoopo mai isi. That's God. Ona talafeagai ai lea ma upu a le Deuteronome fai mai e a? Mai pau lava le mea ia outou faamalolosi, ia outou loto tetele, aua le atu, aua le fefefe, aua foi ne i outou matatau, aua o le Alii lea, o le tatou Atua lea, e na te le tuulafoaia i taua i le ala. Ou te manatu ina ia faapuupuuina le sauniga, aua i tua i faiva ma o lo o i ai foi isi saafiafiga, o le a tau faanape ia se ma tala. ma seuifanua se ma lagona. Ae le mafai ona ma nofo i lalo ma malolo, aunoa ma le faaleoina o le faafetai. Avatu le ma faamalo ma le ma agaga faafetai. Mai le amataga seia paia i lenei taeao. O mea lelei uma ua outou saunia ma faia mo i maua ma le ma fanau i ia tausaga e tele. Faafetai lo outou aao foai, aemaise lo outou agalelei na faaalia i so o se ala. Ae sili lo ma faafetai ona o lo outou agaga i le galuega, lo outou soifua tautua i le Atua. Faamalo, faafetai i lo outou faaeaea, ua iloa ai Lau ma Doris i la outou soifua tautua i le Atua. O lo outou aao uluulufia ma lo outou faatuatia i le tele o aso ma tausaga, ona o le tatou mafutaga ae sili ai i le Atua. Se leai se mea o lilo i lana silafaga-ati. O le ma tatalo faifaipea i aso uma, ia saga tului atu, foai atu lona tamaoaiga ma lona sosia mo le mamalu o le tatou Ekalesia ma aiga. Faafetai Taitaifono ma le Laulau-a-Fono. Faafetai Asi i lau Afioga i le Tiakono Taitai ma le mamalu o le Aiga Tiakono. Faafetai le paia ma le mamalu o le mafutaga tina, ia aemaise ai foi le aotelega o e matutua seia oo i fanau iti. Malo onosai tupulaga, autalavou ma le aoga Aso Sa e oo lava i le mafutaga o le aufaipese. Aua e le faigofie Ailao ma Doris i le tatou va. Ae faafetai le amanaia ma le usitaia o le ma vaivai. Avea ai lenei avanoa ma le laolao, afai ua le tautamalii se ma taitaiga, malu ave i fale. Poto lava le tautai, ae i ai se taimi e sese ai. Ae matua i ina, atoa i ina le tatou va tuutuu nonofo. O lau pule ma lau faatamalii, ua lea o le a teu fatu i o ma agaga. Maumau e le ola, se maumau e le lalolagi pe ana leai le oti. Ua uma ona tuumatamaga e le Atua le lalolagi ma le palealii o lana foafoaga e pei ona fai mai ai le tusitala o Failauga. Mai ona po e fanau ai, ona po foi e oti ai, mai ona po e toto ai ma ona po e liai ai le mea ua totoina. O nisi ia o a ma tama, o a ma tina, uso, tuafafine, tuagane, e oo lava i alo ma fanau, na afemoe i le finagalo o le Atua, a o i totonu le lio o le Ekalesia. E le mafai ona galo, aua e tele foi le latou sao ua tatou aulia manuia ai lenei taeao paia ma le taeao matagofie. O le susuga i le Aoao ia Seuao Feato, tama matua po o le tiakono ia Moetala Teleaga, tina matua ia Tufamoefaga, se tasi o fanau o le Ekalesia i lena vaitaimi, Aialeisa Pele. Tina matua ia Ioana Pele. Tiakono ia Soo Faataitai Atuatasi, o ia le uluai Taitaifono o lenei Ekalesia. Tiakono tinā ia Berenice Dorsey, o le faletua ia Mafutaga Sevaetasi Papali'i Korea, o le tiakono matua ia Tauipu Sevaetasi, le faletua o le tiakono ia Leole Teleaga, Stasio Fanau ia Erica Thompson, le afioga i le tiakono ia Taotooto Aleki Savea, Stasi foi o fanau ia Sani Gagau, faapea foi le atalii ia Daniel Talapu. Stasio Pepe Meamea, le atalii ia Jordan Amaperosa, tinā matua ia Aimiti Afo, le afioga i le tiakono ia Paula Talapu, sa taitaia foi lenei Ekalesia e ala i le tofi o le Taitaifono i se vaitau. Le tinā tiakono ia Paese Talalemotu Tuufuli, le faletua o le tiakono ia Faleese Savea, le tiakono ia Mapu Tuufuli, le faletua tiakono ia Venus Toia, Stasio Fanauteele ia Tufa Moefaga, le faletua ia Seliga Fagatele, faapea foi le tamā tiakono matua, le afioga i le tiakono toeaina ia Fuaautoa Kesi, tamā aoao matua o le aoao fesoasoani ia Tala Faauto Loa, Stasi o le fanau ia Priscilla Tiumalu, o uso tiakono ia Tofiga Fiaseu, Stasi foi o tinā talavou le Ekalesia ia Ina Afusia, le susuga i le toeaina malolo ia Eliapo Kenape, ia faatasi ai ma le tiakono ia Isaia Fagatele. E pei ona ou taumafai atu, o latou ia maliliu o lo o i totonu o le Ekalesia. Ae le faitauina le tele na ou taitaia sauniga, ia sa fesoasoani mai foi i le galuega. La Neemia a o aga atu mo le toe fausia o faamoemoe a Iuta i lena vaitau, ia na faapea ai lea ma luitau ma to matau ai le nuu a le Atua fai mai i outou loto i le galuega. Faafetai Ekalesia i lo outou agaga ma loto i le galuega, o lea ua outou silatagai, ua faalogoina le tuaofaiga o lo outou malosi ua avea ona o mea faalelei mo le Atua. O lo o taoto i le Atua la outou faamanuia ma lona faamoemoe. O le tatalo ailao ma Doris ia tautai folau le Atua i le folauga agatu i le lumanai o le tatou galuega. Toe saili pea ni foemua o le felagolagomai aemaise o le galulue faatasi o lo o maavaaia pea aemaise o ananafi ma ona talaatu. Ma aua ne i muta, aua ne i muta lava ona tatou mulumulu aufoe, mulumulu aufoe le auvaa i le onosai ma le filifiliga. Ia manuia tele lou soifua auauna i le Atua, ia malie foi i lau faafofoga, ia o se tala faatauvaa ua taumafai, a ia faaatoaina i le Atua aua lo outou finagalo i le galuega. Ia i le Atua pea lona viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma seia oo i le faavavau. Se i tatou tatalo. Ua matou molimauina le Atua le lelei silisili ese o lau afio, ua tauaofa'i o matou logona i lenei taeao, ae momoli atu i le faafetai ma le faamalo. Malo pule, faafetai foai lenei laolao ua e tapena mo i matou i le faamanatuina o le 20 o tausaga, le matua o le auaunaga o lenei Ekalesia i lau afio. Faafetai i lou faaaogaina ma lou talia ma le amanaiaina o le matou vaivai ma le faatauvaa. O le tino lea o le Ekalesia o le Etena Fou o lo o taoto ai nei, atoa ai ma nisi o matou aiga ua le mafai ona maau mai i lenei faamoemoe o lenei taeao. A o le faafetai, ona o lau tausiga ma le soifua maloloina o lo o matou maua. Matou faitaulaga i lau afio ma ofo atu, Tama, o a ni aso ma se malosi o lo o totoe i le soifua ma lo matou ola, ia e pei ona matou momoli atu a matou galuega i lenei taeao e ala i le fale ma lona faafouina, pule aoao ai oe ma faaaogaina pea le Atua i matou mo le galuega ma lou finagalo. Matou tatalo le Atua mo le laasaga agai i luma. Maea lea vaega taua, faafetai le faasaofia i matou i ala o le puapuaga ma lona le faigofie. A ia foai mai i tama ma taitai o le nuu le agaga toa mo le galuega latou te taitaiina ai i matou aua taeao ma lona lumanai. Faafoisia le ola ma le soifua o lau Ekalesia, le au ulusina pei ona i ai si o matou tina ia Flora, se viia lau afio e Tama e fonofono i ona mafatiaga. Le nuu atoa le Atua ma ana gasegase tumau, e leai lava se fomai sili e o ma lau afio, fetalai mai, faamalolo i matou e ala i la matou faatuatua. Matou tatalo le Atua i lenei aso ua toe tatala aloaia ai o lou Maota, Tama aoaoina i matou i lona faaaogaina, foai mai pea ni manatu ma ni lagona, ia ina ia mamalu ma tele ai pea sou viiga. La matou valaau i le gasologa o lenei aso ma lona faamoemoe, faamalumalu mai, faailo mai lou fai mea sili, aemaise ai le taeao mo Etena fou. Le lalolagi ma ona puapuaga o siomia ai matou i aso uma, matou te le foi i le Atua, ae matou tatalo le Atua ia laveaina i matou i ala le faigofie. Matou manatua ma le alofa i latou ua mamoe i lou suafa. Sa matou mulumulu aufoe i se taimi le Atua, ae ua afemoe i le faigamalaga ma lau valaau paia. E ui ina matou le fevaaiai, ae ia tau tatala mai pea o latou uiga, aemaise le auaunaga e pei ona matou i ai. Le Alii e, matou tatalo mo tupulaga o lenei Ekalesia, o i latou e faaauauina le misiona o le Etena fou. Ia suluia lou malamalama mo i latou uma lava, a ia faapogisaina o latou ala, tulaga e ono na afaina ma lepetia ai le ola taumafai. O le a foi se lagona o lenei aso ma lona faasoa, taofi le Atua ua taumasuasua o matou ipu i le fiafia ma lona faamalieina, aua lou pule tunoa, ua matou aulia manuia ai lenei aso ma lona faatauaina. Ae alo pea i ou faiva le Agaga Paia, molimoli mai finagalo ma matou loto, o lau fetalaiga mo i matou i lenei taeao. Matou soso atu ma le agaga o ae ma faatoese, le Alii e alofa ma faamagalo. O le a matou le tolaulauina le sese ma le matou vaivai, ae lena ua e silafia le Atua. Alofagia le tatou va tuutuu nonofo. Avea ia lou alo fai ma teuteuala e toe sosoo ai le tatou mafutaga i le tino ma le toto e pei ona faamaligi ma tuuimomomoina ona o le lalolagi ma le tagata agasala. Ia ui magalo ai Etena fou ma ona tagata i lenei taeao. O le matou tatalo lea, ae le taofia ai le tele ma le anoanoai o a matou moomooga ma talosaga le leoa. Matou momoli atu i le faaaloalo ma le ava tele e ala atu i le suafa o Iesu le Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Masalo o tuatuagia le tatou pepese, ae le afaina. I didn't know what to talk about today because my cup is overflowed with joy. I am so happy. I would not change anything in this world and the people who surrounds me that God has blessed me and my wife to be around, not only today, but for the 20 years in ministry. But there are times where I tend to hold on to the past. E le mafai ona ou galo le mea na afuafua ma amatamea mai ai, ae na toe fai lea maooga i lou lumanai ma toe aoaoina lou vaivai. Aua e le mafai ona ou pupula i le malamalama o le Atua ma ana faamanuiaga ua uma ona tolaulau mo au i le lumanai, ae la ou te taofi mau pea i le tuanai. Faapea le manulauti, the next 20 years. O le isi 20 o tausaga. Fai mai Isaia, aua tou te manatua mea na muamua. Aua foi ne i toe mafaufau i mea anamua. Fa aua tou te faia se mea fou faatoa iloa nei e outou. Ae tupu ae nei lava. Isaiah speaks to us that said, forget the former things, do not dwell on the past. See, because I am going to do a new thing. The next 20 years, people. I'm not talking about the previous 20 years. I'm talking about the new 20 years on up. The significance of 20. Pea le fuainumera lea e tausaili pea i tagata ma tatalo i le Atua ia ausia. Ia maua le umi o le galulue i le 20 tausaga ona maua ai lea o le benefit o le retire. E pei ona masani ai i latou i le militeli. Serve 20, ia na omai retire, but then they turn to another. A toe liliu se mea fou, ia aua le laasaga mo le lumanai. Malo le tauasa, malo le folau, faafetai le taupati le mamalu e o le Ekalesia, se lea ua tau manu mai lou faamoemoe le 20 tausaga o lau auaunaga ma le taola tautuaina o le Atua. Ae fai mai e, e tau le faafetoi i lau faalogo ma talia gata i lou mafaufau. I upu ia Isaia, le folafola mai o le Atua ma lana nuu fai mai, Isaraelu, aua tou te manatua mea na muamua. Aua foi ne i toe mafaufau i mea na mua. Because where I'm at now today, a lot was transpired from the past. Ua mafai ai ona o i ai nei. Ae lea fai mai le upu o Isaia, don't remember that. Faaalu mea ia. E ese lenei aoaoga nai lo aoaoga ua tatou masani ai. Tele na tatou manatu e lelei lava le toe asia tua, vaai tua i mea na tatou taumafai mai ai, na faaali ai le alofa o le Atua mo oe ma au. Atonu e faatupu lagona ma faasaga faatupu le agaga faafetai i le Atua. Ae upu manino lava lenei taeao fai mai a le perofeta, aua, aua le toe mafaufau i mea ua tuanai. Foliga e ogatusa lea ma le aoaoga ma le faasoa a Paulo lea na fai ia i latou i Filipi, fai mai a, ou te faagalogalo i mea ua tuanai, ae ou te momoe punouai aua le lumanai. We have the prophet speaking in a time, he's trying to explain to the people, le ua maea Aikupito, that wilderness, o le mea na faia le Atua. Yes, it was a great accomplishment that God has done. Ah, le vailuaina o le sami le ua uma na tapena le Atua le vasa mamao lea. Le 40 tausaga, aemaise o le faatafeaina i latou i Aikupito na laveai mai e le Atua. O lea la lou taumafai e Ieremia, toe aoaoina i latou. A o lona faalavelave, ia ua feua o latou taliga, mai ua maaa o latou loto, ua le o toe usitaia le Atua aemaise le perofeta, ona taoto ma toe foi loa laia i le tafeaga ia i Papelonia. Le i ai la le context o le tatou tala. Fai mai Isaia, let go of what has transpired already. It's done with. It's done. Aua le toe manatu ai. Aua e i ai le mea fou lea lea o lo o taumafai ai le Atua. a o e nofoia i totonu o Papelonia, e i ai le mea fou lea o le a ou faia mo oe. Ae faigata ona faapupula ma faamalamalama atu le mea fou, o la e tanu le mafaufau i le mea ua tuanai. O le ala tonu lena o le uiga o le tatou matua. Fai mai Isaia, aua le toe tepa, aua ne i toe mafaufauina, ae sagai mai i le mea fou lea o le a faia e le Atua mo oe. Pei o le feau lea. Etena fou, malo le tautua. 1, 2, 10, 15, 20 tausaga, se malo. A o le upu mo oe ma au i lenei taeao, it's done. Me tau foi la lea o le history. Aua ne i toe tepa ai. Yeah, we can reflect on it and we can see the love of God, but leave it there in the past. Because we can't move forward if we're still holding on to the past. A o e sagai la mo lou 20 fou lea. A o tatou sauni folau ma malaga i le 20 fou lea. Ia fotuai mai e le Atua le faamoemoe. Ia lalaga mai e le Atua le tofa ma le faautautaga e ta folau au, folau agai luma. O le agaga ia ma le faamoemoe aoga mea tutupu, ia e toe afuafua ai se taeao. Ae o le naunautaiga a le faamoemoe a Isaia mo lenei taeao, ana le faamumu lua le fanauga a le Atua, le tuanai lea, e le mafai ona fai le mea fou lea na laveaina ai latou mai Papelonia. He was telling Israel that you need to let go of what transpired yesterday because I want to give you the newness that only He can provide so it can carry you throughout your journey. Yes, my people, my community at Tenafou, yesterday's accomplishments, the first 20 years, that was for yesterday. Ae o lo o tatou taoto ma tapuai i le Atua fou lea. God's not done with you. And trust me, your best has yet to come. God wants to plant more blessings, more visions. Ia aemaise ai le faamoemoe mo le agai i luma. But sometimes we are our own enemy. We hold on to yesterday's pain and agonies, the conflicts of yesterday. We dwell on it. So we are so clouded in our vision that we can't see and accept what God is trying to give us today. Ia manuia le faamoemoe. A o tatou agafolau ma le lumanai, ia, o le fai mea sili a le Atua le na fai le 20 tausaga, ia, lea ua ou talanoa ma lou agaga faaaloalo, faamatuu, ae sagai mai, aua e tele, tele naua o le lelei o le Atua lea o lo o taoto i le isi 20 tausaga, pau lava le mea ia maua ai lou soifua ma maua ai le tatou malosi. Aufaipese, tatou sii ma faitaulaga i le Atua. Faafetaia le Atua i Lona silisili ese, ia aua lenei taeao ma lona faamoemoe i le viiga ua saunia e le tatou aufaipese. A maea lenei pese, ia ona maua atu ai lea o le avanoa i lau Afioga le Taitaifono, aemaise ai foi le paia o outou tama o le nuu, ia i so outou saunoaga, ona faagasolo ai lea o le polokalame. A faaiuina le tatou sauniga ou te valaau ma lou faaaloalo, afai e le talafeagai mo le fale nei, ia e mafai foi ona tatou faia i fale. Ae fia pue se tatou ata i totonu o le malumalu o le Atua, background ai le fale, i le tatou laei ma le mitiafu ua uma ona faasoasoaina, ia ona tatou agai ai lea i fale. O le viiga o le Atua, omai e tatou faitaulaga ia te ia ua saunia le aufaipese. I le va tuunofo ma le Afioga i le Taitaifono, ia, vaia le lauvaivai o le tamaloa, e se tala faafetai o lenei aso. E se matagofie o viiga o le Atua. Vaega o ao ma le fiulaula o le taeao, le leo ua taulaga sii i le Atua ma le agaga faafetai. E i ai le taofi, e ao lava ona ou faaleo, aua o lele ua atue tautai o le vasa. Malo fai o le faiva e tenafou. E ese le matagofie. Samoa o le faletele e leai ni puipui. Faaulufale le afifio paia o le atunuu. A o le fale o le Atua, e tenafou le maopoopo. Le moni ai upu, viiga o le Atua, tasi le loto, lea ua ta maopoopo i totonu o le fale o le Atua lea e tenafou. Mai faagalo taimi ua sola. Sa sa mai ia Eastern, sa sa mai ia St. Louis, a lea ua Decatur. Malo e tenafou, faafou mea uma. Lea ua fou le malumalu o le Atua. Manavaina lana auauna toeaina upu o lenei aso. Faamalo faafetai lau susuga i le toeaina. Sa folau te tama matua o le Ekalesia, tama malolo ma le faletua i Samoa. Sa i le vateatea, afea le atunuu. O totonu o le Maota o lo o i ai o laua fatu. Afioga i le Taitaifono, sa taoto i ona tofaga, ia aua Talavai, a o fatu o lo o i inei. O susuga i le toeaina, se malie ia o le galuega. Totoe le aufaigaluega, ia aua lau taitaiga. E ui lava e matou faia au tala i isi taimi, ia, o le mea moni Ekalesia, a outou vaai le vali a le toeaina, toeaina e agavale, spray faapea, faapea spray atu ai. A o le makamaka mai luga, a, o au lea i luga o le masini, a vaavaai mai lalo, ua le iloa po o la e faalii le toeaina po o la e tau, a, faapea, spray faapea le toeaina. Ma le iloa le toeaina, afa o le paelo vali lea e alu faapea. Lea e maumau ai le tatou vali i le toeaina. O le mea, o le taitai kamuta, ia e le agavaa le taitai kamuta, a o le aoga o le faamalo faamalosiau toeaina. Asiasiga le afu i le aso ananafi, Mogakalaka, ae maligi le oimaka i le taeao i le agaga faafetai ma le fiafia. Matagofie le tatou galuega. Faafetai i le Ekalesia, tama ma tina matutua, ia o alo ma fanau, ia e toatele e le i auai nei, ia tuatuagia ona galuega, fanau i aoaoga, e talitonu o le tou fatu lea i inei i Etena fou, lea ua manuia ai le tatou galuega. Ia, pei ona saunoa le toeaina, vaai i le isi 20 lea o le a alu, tatou taumafai mai. Ia manuia le Ekalesia, faafetai i lau Afioga i le Taitaifono ma le laulau, ia aua le tatou faamoemoe. Ia, lea ua manino le faalogo i le Ekalesia aua le maau ma le minusia ua sasaa, ia aua le tatou galuega. E tele seleni, ia e ese le matagofie o le agalelei o le Atua. Faapea lea o se faamatalaga, ia, lea ua logo mai le Laulau-a-Fono, ia faaauau ifo le tatou fiafia. Lea ua maea le taulaga sii i le Atua i lenei aso, faaauau ifo le tatou galuega, ia faamaea ai lenei aso. Manuia le susuga i le toeaina, maua le mau tele. Lea ua lua faaeaea foi i Etena fou, ia, tofi toeaina, ia le gata i lea o le Afioga i le Taitaifono, o le tina o le galuega, malo faafetai tina. O lea foi ua e tu i le foe, ia aua le tatou Matagaluega, malo faafetai. Ia manuia lenei aso, faafetai. Toe sau lava le tatou photographer lea faamolemole. Sau. Ekalesia, ia o le a fai le aso i le Ekalesia. O kou mau ia faifeau o le a tatou God is good, people. All the time. All the time. God is good. Lelei le Atua. Taimi uma. Taimi uma. Lelei le Atua. Tau le tolaulauina o outou suafa ma igoa. E le taua pe a ou faaleoina. Ae la ua uma ona faamau e le Atua. Lo outou tautiga ma le afu maligi i luga o le laueleele, ia toe utu e le Atua. Faafetai. Faafetai tele le Ekalesia, malo pule, faafetai foi faitaulaga, ae sili ona outou faitatalo mo au ma lou toalua. There's nothing more stronger than a community that stands together. O le nuu e tutū faatasi. E i ai taimi feeseeseai ai, but it's okay. That's life. Ae a tatou tuuavanoa i le Atua, o le Atua la lea e toe fonofonoina ai taua. O le faamoemoe o lenei aso, let's go and celebrate. O lea ua tea le faamoemoe ma le faafetai i le Atua, ae faaauau lou fiafia. You truly deserve it. My the oldest member that she's been talking throughout our whole service, all the way to the youngest member of our church. Enjoy yourself. Okay, but I'm not going to announce all of you guys, but it's written, it's posted in God. Ia sau statement na saunoa atu ai lea le Taitaifono ma le ofisa i lo outou tautiga. Ae, Flora, Flora, Tina Flora. E fia fai sou saunoaga i luma o le Ekalesia? Fia fai sou saunoaga i luma o le Ekalesia? Fia fai sau tala faatatau ia lua tasi i luma o le Ekalesia? Ia, lelei. O le a tatou faaiu le tatalo. Aua lava ne i ia te i matou, aua lava ne i ia te i matou, ia i lau afio pea le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. O lea ua maea la matou taulaga molia. Ua uma ona faataoto le Atua le tofalaiga i le laulauafono ma komiti ma vaega e fia. O le a matou sagai lea ma faaauau la matou fiafia. Na o lenei, Tama mafutaina i matou, tuliloaina i matou pe a matou tuua lou fale nei, ma ia malupuipuia i matou ma lau fanau uma i le lalolagi atoa, i le manuia ma le filemu, le alofa ma lou agalelei, o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. lava le tatou mataupu. Ua fai le faiga ai.